Chair, nkanina ndiya mabanja mafusa ndiya compensation. Nkani ya chipepeso chokhudzana ndi mabanja amenewa zitachitika ma benefits ena analandira ma graduate ena ma pension ndimafuna nditavapo nkhani ya compensation anabwera mamawa a clerk to the cabinet analongosola kuti ayi compensation tinangopanga coordinate amangani ma ministry amagwira ntchito anthu amenewa komanso it was to do with I think amadi Minister of Labor protocol and whatever ndimafuna ndidzere kwa inu ngati amene munali civil servant number 1 wankulu mu menemu mutati longosolera nkhani ya compensation komanso chair I'm interested kumapeto kweni kwa za compensation ngatanga ndiyankhireko kudatuluka list ina ya ndalama za zipani zimene mudapereka ku zipani I don't know ngatanga ndiyankhe chair kapena mina izabula phase ina koma mafuna nkhani ya ndalama zijanapereka ku zipani zija accountability yaje zipani zonse zimene azipatsa ndalama and what do that money used for nikadero chair panopa ndimi napompo kudeza kasina koma mafuso akadalipo ena tibwera mana nthawi supplementary chair ifoiso ndikumbukira nkhani ya kagwisiro ka ndalama ndizachipani sili pa material abantu I will do that one nkhani mene tinaikambisana it was not included so sili pa mandate bathu ndeti sapange madera kuti sizinavomerezedwa. Okay, tipange supplementary chair if possible. Mukhoza kuti yankha nkhani mafusa amene anafusa detsa kasina. Thank you, Zomwe. Honorable Chair and your committee. My families, I think anapatsira ndalama zawo za graduate. Pali formula osiyana ena amene amaperekera some pension system inaza sita. Zina zimadzera ku pension fund, zina zimakhala kuti straight ku accountant chino. Koma my office OPC as the secretary of cabinet you said, the clerk to cabinet, working with the PS administration that time and the PS finance in OPC, they really coordinated kuti anthu alandire ndalama zawo chifukwa zimadzapita zina kwa DC administrator general. Now nkhani ya compensation imeneyo imadzera timaluza malamulo na labor laws chifukwa choti ndipovuta kuti mu civil service chicho sebe painokhala a basis for you to operate. So the basis to use was the labor laws. So through Ministry of Labor, that's where it was worked out kuti apatsidwe compensation yawo. I think all need to, but sindikulakwa analandira including our vice president. Then panali nkhani za benefits. Our vice president ma benefits anapitirira kulandira kaya fuel, magalimoto nasiya komweko, the security akamayenda kupita kunja wa security timapatsabe allowance from OPC. Anapempha kugula galimoto imene yonso we processed, we allowed Madam Chilima kugula galimoto. Koma anadzapempha ina yachiwiri imeneyo ndi imene approve sinadzapereke. Koma I think this is they were facilitated by the office, MOPC, and mainly my team of PS's clerk of cabinet, PS administration, PS finance, PS HR. Second. Zomba City South. Zikomo kwambiri chair. Madam Zamba ndazita kale introduce, chair so andachita introduce. Ndingobwerera mwina ndi mwina amene sinamvesese. Tikutengerani pa bullet 17 pa day 3. Munanena kuti second sentence, I informed him, meaning the head of state then, that the vice president was back. I think anzanga era nafunsa
koma zikuoneka kuti imene mmaka achita inform ndi kuti maziwa kuti abwana samaziwa kuti achiwiri awo afika mdziko muno chifukwa mapita kuti mukachita inform kuti a vice yawo afika mdziko muno ndi momwe mwere. Ndinapita chifukwa ndinali ndi zinthu zingapo chifukwa bwana amachoka. Koma one of the main things was osati kuti just informing kuti awa abwera koma chifukwa choti panali nkhani ya maliro ya protocol. So nakasitina apanga memo apa babwera sankandawire ndi ndimaka walongosolera briefing him what I've done as per cabinet protocols. So I imagine kuti bwana oli amaoneka kuti sanadziwe kuti a vice president abwera. Zikoma kwambiri chifukwa ndikuona ndikuti sentence yanu imapitirira kuti meaning he had returned from South Korea etc. Ndimaona ngati ndikuti mmadziwa kuti abwana awo sakuziwa. Ndiye ngati zinali choncho ndikuona ngati siku la mbuyomu munali ndithu mutapanga kale ma processes andalama kuti 5 million imene ija ipite kuzera kwa vice president iwo kupita ukapepesa kubanja la Kasambara. Koma papa chinali chama between 10 and 10:30 mene makauza kuti a deputy anu abwera kumadzulo lake ndi kuti mutapanga kale process yonse ya ndalama za chipepeso kuti atenga vice president aja. Ndiye zimango ndivuta kuti ndimvesese kuti kodi former president amazindikira zoti vice yawo abwera pomwe ndimapanga kale process yowapasira vice yawo kuti mukapepesere kwa bwana the previous day. Imangofuna ndimvesese pamenepo. Ndimangwambiri honorable chair and honorable member. Pacha nkhani yoti a VP apita timaidziwa usiku kucha kwa mandi. Andi ndrama zimenezi akananyamula ndakwa achimwendowa. It was until patabwera nkhani yoti a VP akupita panapezeka kuti tsopano tatsamwa andi kwakukulu chifukwa cha nkhani ya protocol imene ndalongosola kale. So this is why komando mmawamonso bwana achamamba ndira kaima briefing ena. So olona akafika kunsanga sikuti ndinangonana ndi bwana nthawi yomweyo. I had to wait formal protocols zimene zimachitika mmamawa when he's in office. And the body cabinet issue protocol is an obvious thing. But although obvious, that's why I still went to inform him because that I had made those changes. Ndimafusa fuso limenero chifukwa clerk to cabinet anabwera kumawako ndi amatiuza kuti inu munazindikira zota vice president apita pa 9 madzulo. Amatiuza apa kuti between 4:30 and 5 p.m. ndimene munatuma kuti achite cheki ndi office ya vice president akachita confirm ndi kuti ndalama za condolence ziyambe ndithu kuti zipite ku office imeneyo. Ndi kuti limene ndi madzulo apa 9 kuti inu mwaziwa pa 9 mwapereka instruction kuti ndalama ikhoza kukaperekedwa ku office kwa vice president. Koma former president munakamuchita inform between 10 and 10:30. Ndi maziona ngati zinali upside down koma ndikhulupirira kuti mwandiyankha ndi mafunso ena ndipitirira. Mwina pepani ndingolongosola mwina pang'ono zimene ndinalongosola kale. Ndinanena kuti munka message kanga ndinati a VP may attend koma I realized mawa kuti sindinalembe bwino bwana didn't pick kuti I meant the vice president Dr. Chilima. Ndi pamene pacha panadzabwera aka mix up kacha kolankhula ndi ndani ndi ankandawiri. Komanso nthawi ya ma 5 ndanena kuti ndimachokera kumudzi and I picked this ndinayimbira asikwese ananena kuti sanapange chiganizo. Ndi chiganizo
ndinauzidwa ndeucha between 7 and 8 ija ndimati ndinalandirano ma phone calls ndimene panabwera chiganizo kuti apanga chiganizo apita, and that's when I started making calls for ndaswandani achimwendo. Yeah, ndakumvani titu Mayi ndimangofuna bene chite triangulate for information imene yabwera kuchokera kwa Angutwa ndimene ndaneneramo mwina anzanga akhoza kundithandiza kuwerenga bullet ya Angutwa namba 11 kuti ndithu anasindika kuti process imene inaenda choncho kuti right honorable vice president meaning SKC anatachita confirm through Sikwese kuti akuchita travel komabe tipitirira kuti mafunso alipo ambiri. First sentence yanu pa part 1 capacity in which the late vice president traveled. Munalemba kuti the late vice president attended the funeral of the late Mr. Kasambala in his personal capacity. Ndikuona kuti muchita maintain kuti former vice president anapita kumene kuja in his personal capacity. Kuti pena at any point sizinasinthe ngakhale kunali mauje ma confusion aja, we are still maintaining with this statement kuti amapitako in his personal capacity. Can you confirm? Yes, I confirm. Thank you. Ndimangofuna ndimvesesebe kuti ngati mukuchita confirm kuti amapitako in his personal capacity, kankhani akakuti abwana mwauza komanso inu mapanga chiganizo kuti ndalamazi atanyamule ndaseke amene vice president kuti no kumeuja kamaka yankhula komanso akamakapereka chipepeso ndi kuti akuperekera abwana awo a president anthawi imeneyo. Pamene posende kuti munthu achidwa delegate kuti pito kapereke katundu amene yokwana 5 million ukandiyankhulire sizili choncho pamenepo. Zikusiyana machitidwe yakeyo because initially bwana sana auze kuti pita nkubalo sana dziweso kuti abwera. So koma chifukwa choti tamva kuti vipi akupita for protocol purposes, that's why timapanga this chifukwa timapangira ulemu. Mukana ma situation woti ndona ndamene azilankhula pala vice president is also it's not cabinet protocol. Ndakumvani tonse tamva lomalizira chairperson pa bullet number 37 I think munalemba kuti the president directed former minister of health to go and see the wife of the late vice president to notify her that the plane had been found and all souls had been lost. Anabwera Mayi Chilima dzana ngati ndinamva bwino amadandaula kuti boma uthenga umenewu sitinaperekebe. Uthenga umene apeza unali wapo the previous day onena kuti ndege yasowa. Can you speak to this because tikuona ngati ma members onse amene anali mu ndege muja akumadandaula kuti ife ngati boma mpaka lero sanatiuze officially kuti achikonde athu anataya miyoyo njira imeneyi. Chimene anauzidwa ndi chakusowa kwa ndege. Zimenezo mukuziziwa ngati? Lero, Honorable Chair, through you, I know kuti Honorable Kumbi Kandodo Chiponda led a delegation. Ndipana abwera ku State House na imbira funi ndinende. She came, met the president, and anapita a team kuti kwa Madam Chilima. Tinkala nkulana nawo pa phone because we wanted kuti bwana asana peleke speech yowuza the nation akalole Mayi Chilima awuzidwa, and these people went to inform her and they did. Koma kuti nthawi imene tidziwese kuti inali nthawi yoti anthu pa chisokonezo in terms of kuti mwina pakhoza kukhala kuyiwala koma Honorable Kumbise Chiponda went and she didn't go alone. I know that she had a team she went with. Chairperson nangu ndikumbusa funso lomaliza pa bullet number 39 munena kuti I also called the chief of protocol and instructed him to go and inform the family of the deputy chief of protocol ndiye samene wandi alapukeni. Then mazifunsa kuti kodi nanga mafamilies enawa uthenga wawo munatumiza kuzera kuti ziko mkwambiri che. Mafamilies ena Honorable Chair sinatumize mauthenga eneyo because nakasi ndakuma institution
polisi ku MDF amene anali ngati wa directly umumo anali ndani alapukedwa kuti anachokera ku Ministry of Foreign Affairs. Lilonge mole. Zikomo kwambiri chair. Zikomo kwambiri Madam Zamba. Ine ndine Mphatso Jones Boti, phungu wa nyumba ya malamulo ku Lilongwe Mude constituency. Choyambirira ndinene kuti tikufunirani kuti muchire nsanga ndipo tikuthokoza kuti mwabwera kuti tilankhulani ngakhale kuti mukulandira chithandizo cha mthupi. Ndili mafunso anga atatu koma chifukwa choti panabwera funso kuchokera ku Zomba City South lokhudzana nkuti Mayi Chilima ananena kuti yayi zitachitika izi sadabwere wina aliyense wakuboma ndipo inu mwanena kuti yayi akuboma adapita ma minister. Ndiye ndapita pa page 4 ya statement ya Mayi Chilima imene anatipatsira muno. Ndikufuna ndiwerenge maparagrafu ndizi jowa koma akunena kuti Mr. Joshua Varela said, "We have lost everybody. The world went black. The world is still black." Ndidumpha pang'ono painapo akulemba kunena kuti I informed both children that their father had died in a plane crash just before they too boarded planes to come home. And kenako akulemba kuti as I was talking to the children, someone came to say I had to go and sit downstairs because the first lady was coming. She had to find me seated. I refused. And then she continues to write, when I went downstairs, I found the house completely full of women already dressed in black, ministers and others whom I did not know, and the first lady was also there. So ndimawerenga statement hii kunena kuti zimene mwanena kuti nduna zidapitako kwa kukauza komanso a first lady adapitako kukauza kuti aluza amuna awo. Iwonso ananena pa statement yawo kuti adapitakonso kuti aluza amuna awo. Ndiye ndimafuna kuti tingokhala kuti tikuyendera limodzi kuti zimene munenazo nzimenenso anena Mayi Chilima zikugwirizana. Ndiye ndimayambira pamenepo. Ndiye ndimafuna ndipite tsopano pa mafunso anga atatu. Mafunso anga atatu, choyambirira Mayi Zamba poti inu munakhala mu office mwa president ngati SPC. Pamakhala kulankhula kosiyana-siyana kunena kuti ukhala ngati relationship kapena ubwenzi wawo wachakwera komanso Achilima sunali wabwino. Ndiye mukulankhula kwanu munanena kuti anali ngati ma brothers mmene timaonera ngakhale titapita ku cabinet retreat zimaoneka kuti anthu amacheza. Ndiye ndimafuna ndifunse kunena kuti kodi inu muli mu office mwa OPC zidachitikako kunena kuti a president apanga delegate anduna kuti akayimirire kwina kwake, koma vice president apitako mwa iwo kangati kuti akumudziwa mwina munthuyo nkukapezeka kunena kuti anduna aja akupitirizabe kulankhula a vice president ali pomwepo. Zidachitikapo? Funso langa loyamba limene. Thank you, through you, Honorable Chair. Simenezi ndidaziona kumaliro agulo ukondwe. Ine sindinadziwe kuti a VP apita kumaliro amene aja. Tinadzadziwa ali kale kumweko. I was trying to get our foreign affairs chifukwa choti memo imene tinapanga nokuti aona monga ndawiri. Damina akayimbira bwana sinadziwa kuti a VP apita. Ndi sizinakhale bwino. Ankandawirana alankhula. I think if I recall well, while a VP anali pamenepo, we didn't like it from cabinet office. It was wrong. So this is why even in Tawi
ndimapanga zoti ineyo mbali yanga inalikani kwambiri ya proto kuti sitingapange so kuzichitike so ngati zimene zinachitika nthawi imeneyo koma nthawi ina sindikumbukirapo koma maliro agundogundwe funso langa la zikoma kwambiri funso langa lachiwiri likuchokera pomwepo pamene mwayankhiramo kodi ofesi yanu ngati OPC imauzidwa maulendo a vice president kuti vice president akupita kwakuti monga mmene mwalongoseramo kuti maliro agundogundwewo ineyo mudadziwa atafika kale ofesi yanu imauzidwa za maulendo a vice president? Ruyona buchea mwina osati maulendo ose ena timadziwa ena ayi kwakukulu amene akhala direct delegation yakwa bwana amene uno zikoma kwambiri funso langa lachiwiri ndi nkhani ya manifest mwalongosola mu presentation imene mwatipatsa komanso taona ma presentation ena ndi ena amene adabwera ndi bambo Varela anatiuza kunena kuti iwo adali nda vice president usiku wakewo ndi mmene amakonza manifest kuti apita ndani kukwera nawo ndege imeneyi ndiye ndimafuna mutitsimikizire chifukwa zikuoneka kuti inuyo mmayang'ana manifest iyi ndege itasowa ndiye ndimafuna munditsimikizire kuti inuyo ngati ofesi yanu ya office ya OPC sana kupangeni share manifest imene anthu amene akwere ndege kupita ku maliro ndi vice president late vice president. Ruyona bochea tinalimbe poti muja ndinalongosolera kuti maulendo awa amakonza ku office kwa komweko kwa VP since there's a whole team of administration ya office. Zikomo kwambiri funso langa lomaliza mwina titero pakanali pano mwatilongosolera kwambiri ndipo mwakhala mubwereza chifukwa tonsefe takhala tiufunsa bezomwezo komabe tifunse chifukwa choti kumva kumasiyana. Mwatilongosolera kunena kuti kupereka ndalama kuti zidzere kwa vice president aleti chilima za condolence zimenezi munalankhula kuti amayenera kutenga ndachimwendo koma chifukwa cha ulemu mudanena kuti yayi akatimirira ndi late vice president ndipo mudawapatsa condolence mane. Namva bwinobwino pamenepo? Through your chair, yes. Zikomo timapatsa amakonza ndi office koma amapatsa staff not necessarily the VP in person. Zikomo kwambiri funso langa lomaliza ndi nkhani ya state funeral munatiuza tinamva kwa Mr. Ngutu akuti inali state funeral ya late vice president zonse za pamenepo zidalipiridwa ndi boma ndipo panakhala mafunso kuti kodi koma ngati chipepeso chinaperekedwa ndiye ndimafuna ndifunse poti inu mudali mu office imeneyo kuti kodi kukamachitika ngati state funeral mwambo wake umayenera kukhala bwanji pa nkhani ya chipepeso tsopano chakubanja la anafedwa zimayenda bwanji? Mwina ona bochera through you pati vuta kuti zimayenda bwanji fana ngasi in the experience yoyamba mdziko idachitika tragedy imene koma mwina kuti padali committee I don't recall koma committee ndamene amakhala kuti maministers amagawana kopita kumano kwina kuidali kuti boma sikuti lutenga 100% kumene kumakhala kuti kuchitopita ndalama koma kwa VP Chilichonse chinakhala kuti government is doing the expenses and that's where even and when also would have this opportunity, all members of my alliance parties, they were all given, they submitted budgets and they were all given dramas go to my expenses for travel and food of their people. So that one is something which I needed to check again, but I don't recall. I didn't even handle it myself personally.
nzoti my expense onse. That is true. Chabwino chair funso lomalizira lenileni ndi nkhani ya anatiuza madamu Mary Chilima atabwera kuti zitachitika zovutazi adapitirira kulandira chithandizo kuchokera ku boma, tikhonza kuti ma benefits ochokera ku boma. Inunso mwanenanso kunena kuti ma benefits iwo adapitirira mpaka tsiku limene boma licha limasintha kubwera boma lina. Ndimafuna ndifunse kuti kodi zimenezi nzam'malamulo kapena nza umunthu chabe? Honorable Chair. Zinazo nzam'malamulo kumapa makhaso compassion. So right now I can't be able to exactly single out which is compassion, which is malamulo. But we try to follow malamulo, the President's Benefits and Salaries Act. Chair. I think the clerk of cabinet should have explained because they are the ones who administer this. Thank you. Nkatabe North and there's Mayan. Yeah, Chair, thank you for giving people in Nkatabe North to ask questions. Ndikuona kuti mafuso ambiri afusa nzanga koma ndi nawo mwina mafuso awiri oro atatu. Pa bullet number 26 mwalemba kuti within approximately 30 minutes the Airtel CEO contacted me to report that they had managed to pin one of the phone. Okay, and that phone showed it was around 12, it was live around 12 to 12:30. And then the last bullet mwalemba kuti the last known signal was recorded at 3 p.m. also under the reply tower. So fuso langa ndila kuti kodi munaesa kufufuza kuti phone imene inali andani pa anthu 9 acha. Honorable Chair, through you, sitting a fuso inali ndani because this time finally to pandemonium. It was within a short time to marry the number ena kamuna ndi manamba lawini tikungotumiza pali number ina tetu kuimba mafoni pali number asoi. So we're not able to say but imene mwapesa yo ndi ndani because that maybe you would be asking uli no condition is seated but not that time I didn't. Chair, fusolina ndo kuti kodi mungakumbukire kuti at what time mnamba search and rescue from your office? Office wanga siri nabange fail search and rescue pese. Office kwatu ndinalandira phone from airport commandant kukia telling me kuti phone ndege sakupepesa pareda. So I think this time Mungo yerekezera because as I've mentioned, I am not able to establish most of the times because I don't have my phone. Ndimango ganza poyanga na my event kuti ndanchoka ku office ku state house mu past 12 ndi kuti mwene inali chani matu 1 or 1 somewhere around there past 1. Thank you, Chair. That's Mayan. Zikoma kwambiri Chair. Ine Mayi Zamba ine ndine Saveo Kafafa phungu wa nyumba ya malamulo kuchokera ku Mayani constituency. Maso ndimatinda auze mayo kuti ndine clinic officer ndiye ndamva kuti akudwala ndikufunirani kuchira kwa nsanga komanso kuti mwina interview yathuyi isakuonjezereni kudwala kumene mukudwala kale. Chair, ndimati atandunikirako pa zinthu zingapo makamaka ine ndikuyang'ana zinthu zokhudzana ndi protocol ndondomeko yakachitidwe ka zinthu. Neni mafuna mutandiuza timadziwa kuti president ndi commander in chief koma inu munali civil servant wamkulu ma principal secretary wonse amayankha kwa inu ndipo mwina nthawi zina tinganene kuti mwina maunduna ambiri anali pasi pa inu munchichewa chongophweketsa mawu angawo.
then mafuna ndidziwe pa kagwiridwe kanu ka ntchito, kodi a inspector general a polisi amapanga ripoti kwa inuyo, ndipo mwina ndingopitiriziratu ndisa kuti kuyankha kwanu kusavute. Ndimafuna ndidziwe kuti a inspector general a polisi amakuuzaniko kapena amapanga ripoti kwa inu, akomanda a Malawi Defense Force amapanga ripoti kwa inu, kapena mkulu wazofufuza wa intelligence amapanga ripoti so ku office kwanu. Ndimafuna choyamba ntadziwa pamenepo. Through your honorable chair, honorable member, they don't report to me. The IG reports to the president, the MDF reports to the president, NIS reports to the president. In terms of work, we collaborate where necessary. Thank you. Ndiye mufuna kuitsimikizira komiti ino kuti mwina nkuteka analipo mautenga ena amene amapita kwa president kuchokera kwa IG kapena kuchokera kwa commander a Malawi Defense Force, komanso mwina kwanza atu azofufuza za boma zimene inu mwina sizimakudutsani ku office kwanu ndipo inu simunali ndi information imeneyo. Correct. Sindi kuti ndimadziwa zonse zinazo, they report directly to the president. Thank you. Chair, ndimafunanso ndidziwe chifukwa pafotokozedwa nkhani ya maliro amene akuyikidwa ndi mwambo wa chisilikali, military honors. Pali liwu lina akutchula kuti full military honors. Ndeife ngati ma civilian inunso ndinu munalinso civilian ndipo ndinu civilian. Mwina kwina akwadzatunikira asilikali. Kwani mangofuna kudziwa kuti kodi pambali popereka chipepeso chifukwa choti maliro boma latengapo gawo komanso kuthandizira nkhani ya casket monga mmene ananenera akileki amene anali mu office mwanu angutwa. Kodi tikati military honors tinene kuti udindoso onyamula ngozi kapena maliro umakhalanso m'manja mwa asilikali omwewo? Ndikufunsa zimenezi chifukwa ndikufuna ndidziwe bwinobwino kuti ndi kodi office yanu idaganiza mwina ganizo lonena kuti chifukwa choti papangidwa ma military honors ndiye kuti cost ya ndege ya kumaliro kwa Rafu Kasambala iyeneranso kupita kuboma komweko, chifukwa nthawi zina tikati tathandiza zithandizo tife titenga gawo pa maliro awa. Ndimafuna ndidziwe nthawi zambiri anthu amayang'ananso kwambiri nkhani ya transport, chifukwa hale mkandawire ali kumaliro ndiponso statement yawo imene anapereka mnyumba ino ananena kuti boma linapangaso hayala ndege imeneyi pamene ife timadziwitsidwa kunena kuti akubanja ndamene anapanga hayala. Ndeno mafuna mutandidziwisa kuti kodi zimezi zimachokera pati ngati muli ndi chidziwitso china chilichonse kuti tikanena kuti military honors ndiye kuti tikutenganso udindo onyamula thupi kuupereka kwa asilikali amene akapereke ulemu umenewu ngati muli ndi chidziwitso china chilichonse. Zikomo. Through honorable chair, I think my understanding in the kuti military honors amakhala asilikali kumene koko kumaliro apita akanyamula maliro ati, koma so nyamula maliro kaya kuchokera ku Lilongwe kupita ku Blantyre kaya kupita kuti sizikhala kuti ifewo so chiro tikhudza kwenikweni. Mwina clerk of cabinet analongosola pamakauti wako clerk of cabinet iwa amachita contact the family kukhala with discussion program and where there are gaps and what we can assist, and the practice imakanta mbili contribution to the casket, the condolence. That has been the practice while I've been there. Kumakuti tamanga stozina ndizina. It's also so I'm not aware about the plain issue with the boma limalipira. I don't think, unless ngazina pangidwa ku ministry in or department in koma not ku PC. Thank you. Koma mungangotsimikiza kuti kwakukulu ndiye kuti ndi chipepeso ndi magawo enawo ngati aku contribution ya casket. Zikomo kwambiri ndamvetsa pamenepo, koma ndimafuna ndipite ku funso lina limene ndimaganiza za report limene munanena kuti mabanja pa nthawi imene kumachitika kuti pali
pali kufunika kopima matupi kuti aone mmene ngozi inachitikira kapena kuti mmene imfa inabwerera, ija pa Chingerezi amati autopsy. Mwanena kuti akubanja anasankha okha madokotala oti achite kafukufuku ameneyu. Ndinakumvetsetsani bwino pamenepo? Kubanja kwa vice president, they had indicated who they preferred would have the autopsy. It was my understanding that the person said Sangabange alone needs to have a team. Komano gawo la boma linaliloti awalipira madokotala amenewa chifukwa chongoti poti zikukhuza office ya vice president ndi ngozi yomene inachitikira. Okay. Yes, we facilitated the payment. Zikomo kwambiri. Pa ukatswiri kapena luso la madokotala amenewa, inuyo ngati boma kapena ma qualification awo anthu amene amagwira ntchito imeneyi, inuyo munaunikirapo kuti anthu amenewa ndi akadaulodi kapena munalibepo chokamba? I think it was confirmed in the Magadauloni. Actually, this was mainly handled by the Minister of Health. Amabangandi, Minister of Health, Unduna waza umoyo, stina alindi tu, I think zotimizika urinda akadaulu. Komaso nakasia na zanena kuti akufuna ikale timu, nde ukanga dipadaza unjezeka be, ena murabangile na ulimuti. Kutanthauza kuti titafuna ngati anthu amenewa ndakatswiridi, inu mukunena kuti amene adakuthandizani kafukufuku ameneyo ndi kutsimikizira ndi aunduna waza umoyo poti salola madokotala ngakhale nanena inenso kuti ndine clinical officer opanda mapepala saloledwa kugwira ntchito. Nakumvetsetsani bwino pamenepo? Ndeni mati ndimalize ndi funso lokhudza tsopano ripoti la anthu aku Germany aja akutchedwa ABFU. Kodi anthu amenewa aku Germany tinene kuti office ya OPC ndi imenenso ina akasankha anthu amenewa kapena munapereka so ufulu kuti aliyense atha kusankha katswiri wake wa zofufuza ndege? Ndikufunsa funso limeneli chifukwa ndikudziwa m'Malawi muno kulibe engineer amene iyeyo anapanga qualify malingana ndi ma international standards kuti iyeyo atha kuchita kafukufuku wa ndege, air crime or air crash investigation officially. Ngati alipo mwina ena anditsutsa, koma nimafuna ndidziwe kuti bwanji kumene kuku aku Germany ndi boma lina asankha anthu amenewa ndipo mudaona kuti anthu ndoyenera, ndipo kodi mudalipira ndinu? Ndimangofuna ndidziwe chifukwa ripotilo lidabwera ku office kwanu. Ndi mafuna ndidziwe anthu amene aku Germany mudawapeza bwanji ndi kuti mudawalipira bwanji, kuti mwina tione kuti ripoti limeneli likuchokera kwa anthu otani. Zakuchipatala zija mwandiyankha bwino kuti ngati tili mafunso ena tikafunsa Ministry of Health. Koma ndimafuna ndidziwenso za awawa aku Germany. Kodi mu office mwanu mudatuluka cheke chowalipira akatswiri amene amachita kafukufuku wa BFU? Zikomo. Zikomo kwambiri honorable, and through you honorable chair. Mwina ndilongosoleko chonchi. Mundilo poti pano ukhanga liyose yakhalira tuchishewa. Koma mwina mutindilola kuti pandira kuleko mechizungu. Tili ku Bingu Stadium kumene kuja kunalankhulidwa ndithu anthu kufuna independent investigation. Akubanja ananena, I think iso ku Catholic ananena, komanso bwana mspeech mwawo anadzanena ndipo anapempha support from international partners kuti atithandizire kuti tikhale ndi independent investigation. Siku limene I think linali Sunday, titachoka pa stadium ife tinabwerera kuthamanga ku office kuti tikayambe working on the directive iso imene anena bwana tikukonzekera zopita ku Msibe to lay the VP to rest, because tonight tamaliza ena unsenoma tinayambira anthu enawa if the VP was the last. So
we tried to look at the basis in terms of legal, how we would do that. So the Minister of Foreign Affairs, we now called the PS and we had meetings and we came up with the terms of reference. The Chifachwatibwana had called and there was also a meeting Yama development partners and a bit of a State House and the Kanimini in a Tuluganso, you'll be in Pabuti at Tandizi. So, formerly, Foreign Affairs had contacted the British, the Americans, and the Germans. Aku Britain ananena kuti sangate kuthandizapo chifukwa ndegeyo sinapangidwe ku Britain komanso panthu palibepo mu Britain ndi nzowavuta to justify. Americanso anayankhaso chimodzimodzi kuti palibe Americani komanso ndege siya ku America. Koma a German anauchifanya Tony aija manufactured in Germany. So the German ambassador ndamene reached out kubomala kwawo and tikwayamika chifukwa iwaja anapanga act mwansanga kwambiri. It was I think by 22nd and ali kuti the mission from German BFU yabwera siti nakoze ndife anthu kuti abwerewa kuti wakuti anthu sitikwadziwa. It was the German government embassy ku Malawi. Anthu kwaja kumata abwera tinaonaso ma CV yawo. Amene amachita lead team is a very experienced investigator who has been in the investigation of aircraft accidents for 30 years. But before then, so he was a pilot. That was the lead. In a lead team, only two, quite a strong team. Tinakumana now, koma polankula. They kept on talking to if they are the ones to lead. So at that point, I had now to find out, if you are, when you are here, what is supposed to happen. Then I now know, when they will do it under Amati ICAO chapter Annex 13, international, I think, in aviation about accidents. So we now followed that ICAO 13, and I wrote a letter through the embassy on that. So that's how they now did my investigations. After a week, anadzapanga debriefing asanabwerera mawa komano it was a Saturday usiku when they debriefed to anapita ku Zomba anapita ku Nzuzu ndeti nawapempha ineyo kuti musananyamuke mawa ndimafuna muchite ku debrief the families. Koma ndinthawi anakana actually amata akapanga mwina Zoom koma I really pleaded kuti Zoom sisikhala bwino, it would be good if no same mulipo here since the plane is 1 in the afternoon tikukonzerani kuti akakupangireni check-in VIP in muliku. So we managed to reach out to the vice president's family. They anabwera ndithu I think a team of 5 or 6 people, I want exact number, on a Sunday morning. It was almost 2 hours discussion. They made presentations, what they were finding on ground and what they were doing. I think some bits and pieces so that I could take a lab to check GPS, all that. And they also had my slides in a lindi presentation. Fusa Jota Machokera PC straight to Matamango airport. Then their second report, which was the interim report, the Chanangoiga website. What they had told me was the good into Zazo Amazangoiga report website. Koma at time when they were now expecting to have the final report, I also contacted the ambassador myself. I had the meeting with the German ambassador. I know that you only put it in PCC per website. I pleaded with her
would you to help us in this country? Can we have the leader to come in person? Would as a bange present to the families? From our families, it is always a individual in using the voter. So by God's grace, the German ambassador, following day she called me that it is now done. And we got an itinerary. So and we had arranged a meeting. We invited all the families, including that one who was the chair of that Commission of Inquiry, Justice Alide. We also invited the Secretariat, Catholic Secretariat, and all the families. Kululonse lina abwera ku tinakapangira ku security, and he presented from 9 o'clock in the morning. All the families amafusa ndi tumafuso ena amali mchichewa kumachita translate, and to be fair, Oyo answered all the questions. So as many as my black box as I can anangosola zonse meeting but I had no questions again. 3:30 masana many imata meeting imene. So and who could be a few, they were paid for by the government Yaku German. Sitting Alibide Feguboma, it was a support in response to the call by President Chakwera to the international partners. Thank you, Honorable Chair. Ndi chair nimangofuna kuti pamene popo ndi mvetsetse fundo zingapo. Fundo yoyamba mukufuna unena kuti thandizo limeneli pa Chingerezi litha kuti inali donation ku dziko la Malawi kuti lithandizidwe. Ndi choncho ndakumvetsetsani bwino? I guess abapo tikunena semantics. Chifana kasindanena kuti siti nalibira ife, inalibira ndi government ya German, and I hear it's a very expensive exercise. Sindina kuti zinachita cost ndama zingati koma kupita kumene zokapanga za forensic zo zitakumalabu tinamva kuti it's quite big, and that's why they said pokati pange under article 13 annex 13 yaikawo then we proceed. So I think zina zomena ndi semantics in a way. So I've said I prefer to say support to government in response to the request by the president. So I am a donation. I guess we are talking about the same thing, but I believe you understand the principle. Thank you, Honorable Chair. Ndakumvetsetsani ndi ngomaliza ndi mafunso awiri awa chair ndengata inali supplementary ayikapo. Bwanji musunga awiriwo tibwere round 2. Kuti enawo afusire toyambirira palanthu ena amene akudikira round 2 ndesi ndikupanga recognize. Can you keep yours for round 2? Kuti tipange exhaust amene sana lankhule cheu nzonzi mvai do malankhula ngati kasungu malankhula mulanje de tiyambe ntondesa de tiyambe ndi cheu tipite kenako ku doa kenako kasungu. Zikoma kwambiri Chair potipatsa mwayi anthu ako nchewu kuti tifunsefunso tindi afunsefunso Mayi Colleen Zamba. Ndi funso limodzi Madam Zamba. Potengera mabanja amene akhala kubwera makamaka mawidwa amene anabwera masiku amenewa makamba kuti sanaloledwe kuona nkhope za matupi awo ndipo mpaka na lero sakhulupirira kuti adapatsidwa ndithu matupi a abale awo kuti mafunso kuti kodi amene tidawayikawa ndi abale athu di. Funso langa kwa inu madamu ngati munthu mmodzi wamkulu amene munalipo nthawi imeneyo mkulu wa boma government sinchikatitolero senior government official, mungawapatse uthenga wanji anthu amenewa kuti akhale mchiyembekezo potengera madandaulo amene apereka. Zikoma kwambiri. Honorable Chair. Ndiganiza mwina tonse ngati akuluakulu tikudziwa ndithu kuti pali ngozi zina zimene thupi amalola kuti muone, pali ngozi zina zimakha kuti sanalole achipatala mwina ndi mmene zinalili.
of course pa nthawi imeneyo sikuti inali discussion ndi munthu ngati ineyo kuti owawa situwalola koma poti kumachitika autopsy, my understanding was kuti autopsy kuja mafamily amakhala representative, so ndekuti mwina sindudze kuti pamene popo mwina family ona ngasiti kanakhala kuti mwina pali mwayi woti tiuchitana exchange zimene zimene tikadakhala tiufusana machoncho chifani it's news to me kuti akuganiza kuti mwina sanapatsidwe ndi abale yawo. Koma I think khani yoti anthu kuletsedwa mwina matupi kuona mwina sisa chilendo kwambiri simachitika depending ndi mmene mwina Ngozi akhalira. Siko so kwambiri che Dowa Kasangaze. Zikomo kwambiri ine ndi George Jefferson kadzipatike phungu wakudowa Kasangaze. Poyambira cheya ndipofuna ndinene kuti no molingana ndi malamulo kuli malamulo a conflict of interest kudziko kuno ndiye munthu akhala kuti ukumudziwa umayenera unenebe kupatula pa zawo phungu wa nyumba ya malamulo kubwalo kuti mapangaso ntchito zokhudzana ndi uloya ndiye Madam Zamba ndikuwadziwa ngati client wa ku Jefferson and Company. I am one of her legal practitioners. Pa nkhani zina osati nkhani zokhudzana ndi inquiry imene ili pano ndiye ndimafuna kuti fundo imeneyi ndiforokoze ndithu. Ineyo ndilibe funso lina lililonse, mafunso ambiri amene nali nawo ndoti azanga afunsa kale, komano I just wanted to place this on record kuti I know her as one of my clients and I am one of her legal practitioners. Ndimafuna so ndingothokoza Mayi Zamba kuti ngakhale mukudwala mukupitilira kulandira chithandizo cha mankhwala munaona kuti nchofunikira kuti mubwerebe kuti mudzayithandize komiti imeneyi pakafukufuku amene ikupanga. Zikomo kwambiri che. No, Dowa Kasangaze tu thokozeni ndi simunapanga ndamaini integrity yanu komanso integrity ya komiti simunafusefuso ilo sepoza kuti Colleen Zamba ndi client wanu kuzi munga nafusafuso ina akanaona ngati mwina mukukondera koma tukuthokozeni komanso kukulemekezani chifukwa cha integrity yanu. Kasungu North. Zikomo kwambiri chair pondipasa mpata kuti ndifuse funso kuchokera ku Kasungu North. Ngakhale kuti funso langa lini kanakonda kuti ndifuse mchichewa kuti mwina seveke kose koma likundivuta kotero kuti Madam Zamba ndikufusani fusoli koma mchizungu ndithu popeza la ndivuta kuti ndikhoza kulipanga motani. Funso langa ndilonena kuti what reforms would you recommend to strengthen government coordination of future VVIP travel? Thank you. Thank you. Through your chair, I would like to take you are referring specifically to VIP travel. It's very general. There are many travels, but I don't know whether you are referring to specifically travel many yoti VIP akukawera ndege ya UDF. From my travel ndambiri to, for example, bakhala kuti pali meeting kaya ku New York, pali meeting za sadiki, there's into zimene za outside the country. Amakauta foreign affairs they lead, and most cases amayitanitsano the various ministries amenali involved ola kukhudzidwa ndi agenda ulo ndisonkhano umene ungachitika nthawi imeneyo ndi timakhandi tuma meeting akachitako initially kinango imadzabwera kuti kofesi kwanga and timakhanso pasi to go through kaya ndi ma presentation kaya ndi ma brief ma position amene timutenga as a country ineyo ndimapanga choncho ndimayitanitsa koma kuti mina
kapena going forward kapena zimwe chitofunika kuchita kulemba nangasi anthu kaganizidwe ndikosiyana mina pachitokhala specific komano ikakhala nkhani za ndegezo I think for example indege ya MTF I believe after VP's office ndamene amachita organize koma I believe kuti ndondomeko ndioti be ilipo kuti ndege amapempha kwa commander in chief kwa president before koma I'm not sure simene nakasintha uyidali ngati kuti I'm sure a first president aenda kuzindege kangapo and I believe panali ndi coordination kungoti feels tipangana uno ku OPC day to day things like that because it would be overwhelmed